Bon après-midi. Good afternoon. Okay, so it looks nice and sunny. And there's the moon up there. There are no clouds in the sky. And the trees look bare. Okay, that's so much for my little poem. Il pas ni pièce nuage en ciel. In Creole, the sky is called ciel. Ciel. Nuage is clouds. So ipani pièce. Pièce means no. Ipani pièce. E means it. Pa means not, does not. Ipani pièce nuage en ciel là, jodia. There are no clouds in the sky today. Jodia means today. But this is no Creole lesson, so I just want to talk today about the state of my lawn and the loss of my beloved gas leaf blower. And from the video there, you could see a pile of leaves left over from fall. I couldn't do it. I couldn't finish it, so I left it there. And then it slowly rotted away. And the reason being is because they banned a tool I used to use, and it's called the gas leaf blower. Let's go inside because it's very cold outside and it's windy. So that's the leaves. These are the leaves. So let's go into my garage, and I have to get rid of my gas blower, unfortunately. Let me open this. And here it is, the Craftsman leaf blower, gas powered leaf blower. And I used to use that to blow away the leaves in my yard. Made pretty quick, neat work of the leaves as opposed to the rake, the hand rake. So it was banned in New Jersey, and so I gotta get rid of it. Come on, it's a little thing there. I gotta get rid of it, and I don't really mind because I'm more of the environmental type anyway, so I don't really mind at all. And yeah, I really don't mind getting rid of it, but I don't think I'm gonna sell it. I'm just gonna put it on the sidewalk, and somebody could pick it up. Let me do a little 360 around it. Once it gets exposed, it's gonna be disposed of.
So that's my gas beloved gas blower. Sorry to see it go, but today is the day it's gonna go out. Today is Saturday, no, tomorrow, Sunday. No, I'll see. I'll put it out during the week. All right, so that's what I made this short video for. The sad part about it is that I'm a tools type of man, and as I get older, I need my tools because I'm currently 48 years old, and I really am losing strength physically. I'm doing okay, but to manage a property like this size, is a good size of land plus the house, it's a lot. So the tools would help me get stuff done faster. Like take me like 10 minutes, 15 minutes to blow the whole yard and put the leaves out. But now with this gun, I gotta use my rake, which is out there, my handheld rake. So I guess they want us to do more exercise, and I'm really on the fence about this, but that's my rake that they advise us to start using. I could probably get an electric leaf blower, which I think I will, because as I said, I'm getting older and I don't have much strength. In a matter of 2 years, I'll be 50. As you can see, this is my quick tour of my garage here. Let me pan around the camera around. I'm a manual type of guy. I used to do a lot of stuff in here. My toolbox, which I will talk about later on at a different time. And that's that. Okay, so let me switch over into the Creole. If you're not aware, half and half videos, half English, half Creole. Bon, comment te ka di en anglais? Yo di moi pour jété leaf blower. Ça c'est une machine pour vanter feuilles sèches. Ou bien vanter n'importe bitin qui de au caillou à la cour. Ici une machine pour ça. Mais pas que pas qu'à servir whack ou rake. Donc c'est rack. Anyway, rake. Mais pas qu'à servir rake encore si monter même pour vanter quelque chose. Ou bien vanter la cour ou bien jardin. Même si t'es habitation, mettez qu'à servir ça, mettez ti mettre gaz là. Et puis après ça, mettez qu'à vanter ça. Vanter n'importe qui ça monter vle. Mais comment qu'à vivre en l'Amérique, mettez qu'à point pour vanter la cour là. La cour moins la feuille tomber hard c'est puis bois. Ouais, tout les bois il va ni faire sur yo. Comme ça, feuille la tomber. Tomber là, donc a servi machine ça pour vanter feuille là. Maintenant l'année passée là, toute feuille la tombée. C'est là il dit non pour pas servir et c'est pour tu ka ouais ouais feuille toute feuille là mon masser mon battre masser. Yo rester là. Là il a fait plus chaud mais qui prend rake là. Puis moi qui viens nettoyer. Mais moi besoin moins mais servi machine. Tout pas tout mon caille mon machine qui servi parce que moi qui venir plus vieux dans les largement c'est 48 dans les peut-être
ouais, en des années, moi, 50 années, mais pas ni autant kouaï, pas ni autant force. Puis c'est machine ça, t'es qu'à un des moins. L'Amérique ni tout différentes machines. Il a fait machine pour vendre, il a gagné une machine qui a fait la vie plus aisée. Après ça, il dit, il pas avait ti machine, ti moto comme ça, qui travaille en village là, parce que c'est pollution. Pollution. Moi d'accord et puis yo, nous ni pour sauver la terre pour les enfants nous, ou bien moun qui ka venir après nous. D'accord et puis yo, comme ça mon pour jété. Mais pas qu'à vendre. On mettait des roches chimères là-bas. Des chimères là devant Caïman, mais qui mettait là. Et puis c'est mon là qui point. Elle veut faire n'importe ça yo vle. C'est partout yo ban li ou savent. Yo ban li la maka rester là. Donc c'est mon différents monde qui viennent là. Yo di environmental consciousness. Si vous comprenez ça, qui ça mine. Yo pas vle ça de ville yo, village yo. Yo ka ban li. Moi pas ça fait rien contre ça. Mon époux d'accord. Moi sauter moi là, la monica est mort dans moi. Moi ni c'est gros morceau terre et puis qui venu plus wed. Qui venu plus wed pour occuper, pour soin. Morceau terre moi ni la caille moi hier en Amérique. Qui fait la vie mon plus mal mais on ça toujours payé un monde pour venir nettoyer feuille. Oh ben, ça c'est tout pour aujourd'hui, hein? Tout pour créole et tout pour anglais. Parlons billet. Toujours prédier tous les jours. Pour já connaître. Toujours prédier pour bon Dieu. Béni ou. Bon, donc on a le temps.